nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws. Yog tuaj rau teb chaws Kaus Lim no tau muaj ob peb lub hlis no ces kho kho siab thiab, yeej xav xav los tsev kawg li na. Tab sis tsis tau txog sij hawm los thiab tsis tas ntawd los ob hnub no ntuj los los nag ces tsis laib muaj hauj lwm, ces thiaj li muab qhov video no coj los tham tham rau peb sawv daws cov hluas tau kawm. Cov thiaj li hais tias paub lawm los kuj haj yam zoo, tsis ua cas na, txhob xav li cas na. Ho cov thiaj li tsis tau paub los ho kawm na, cov hluas uas nej tseem los coj peb cov Hmoob lawm yav tom ntej, thiab tsis tas li ntawd los no cov niam cov txiv, cov kwv tij neej tsa sawv daws, qhov twg yog hais tias ho yog los ho kuj ho kawm, qhov twg tsis yog los ho tso pov tseg na. Qhov no tsis yog hais tias yuam ib tug kom kawm xwb thiaj tau, tab sis yog tus twg ho xav txawj xav paub los kuj ho los kawm, ho tus twg ho tsis xav paub los tsis ua cas. Ho tus twg paub lawm no los yeej tsis ua cas na, ho txhob sib thuam na, qhia qhov twg tsis yog los ho sib zam txim thiab, vim rau qhov tias nyias muaj nyias xib hwb qhia. Tab sis ua li tej laus piv lus hais, cuaj tug txiv sua kaum tus txiv sua los nyaj khiav nkag ib lub dawg thiab xwb. Ces qhov no los kuj tsis tau paub paub npaum cas thiab, tab sis los qhia ob peb los cia rau tej hluas sawv daws, peb tsoom Hmoob sawv daws yog tseem coj kev cai dab qhuas no no ces yuav tau kawm yom. Ces yog li ntawd yuav los qhia txog ntawm kev mus ua hauv qhua na. Hais rau ib tsoom Hmoob los sis tias cov hluas sawv daws nej los kawm los yeej coj mus siv kom tsuas muaj tawg paj txi txiv kom vam meej rau koj lawm yav tom ntej, koj siv txog twg kom zoo txog ntawd na. Kuv yuav los qhia rau nej. Hais txog ntawm kev mus ua hauv qhua no ces yog koj yog ntxhais vauv los yog koj yog muam phauj los kav liam yom, hauv qhua hlub xwb. Ces koj lab nim koj mus txog no ces mus ua tsaug tshav ntuj tag hauv tsev thiab tej ntawd tas tawm tuaj ces lawv txheeb kawm ces ib ntsis lawv txheeb los txog koj lub npe ces lawv yuav hu tias ntxhais vauv hu li no los txheeb koj me kawm no no yom, kav xwm lawv yuav hu. Ces lam caj koj mus txheeb koj lub kawm no ces lawv yeej cev kiag ob lub cawv rau koj tias kom koj mus txheeb na. Ces koj txheeb tau los ces lawv kom koj haus koj lub cawv ib nrab. Yog koj mus txheeb tau koj los xwb los lawv yeej yuav muab cawv rau koj haus. Ho txawm tias lawv hu koj ua ntej mus txog ntawm lawv lub rooj koj mam mus no los yeej ib yam. Ces koj nqa lub kawm los txog ces lawv thau tus qaib, tham cai ua ob qho na. Yog Hmoob Dawb na yom, yog kev cai Hmoob Dawb no ces ua qaib mus na, ua qaib mus txog ces lawv muab tus qaib tso rau saum lub rooj os, ces lawv faib hauv qhua su. Ho yog peb Hmoob Ntsuab no ces peb cov Hmoob Ntsuab no ces muab hais kiag tias yog koj npaj tus qaib mus txog ces lawv laig rau pem tas xwb na. Lawv laig rau pem tas xwb os, lawv tsis muab coj los faib hauv qhua su os. Hmoob Ntsuab mas zoo li ntawd na, peb cov Hmoob Ntsuab na. Cov Hmoob Dawb no ces, kev cai Hmoob Dawb no ces nws coj tus qaib loj li cas mus txog los lawv yeej faib na, kav xwm yeej faib ces muaj qhov nqaij ua hauv qhua su ntawd ces lawv yuav faib hauv qhua. Ces muab tham li no rau ib tsoom Hmoob sawv daws cov hluas nej kawm na. Nej nco ntsoov hais tias yog pais Hmoob Ntsuab ces nej ua tus qaib loj li cas los mus txog yeej yuav muab coj mus laig rau pem xwb os. Ces tham li ntawd qhia rau nej kom nej tau paub thiab. Ces yog li no no ces kav xwm yuav muab tus qaib coj los tso rau ntawm lub rooj, faib hauv qhua su saum lub log cam na yom. Ces lawv kav xwm muab cawv muab nqaij niam qab kawg ntawd coj los tso rau ob sab na, ces lawv tig ko riam rau koj hais tias ntxhais vauv saib cawv phim tsum zaub phim tsum nyob qhov no koj yeej meem saib yeej meem xyuas na no. Ces koj rov qab tig kiag ko riam rau kav xwm tias hlob yog kav xwm hlob, hlob yog tswj kab kav xwm hlob, kav xwm yeej meem saib yeej meem xyuas no ces kav xwm tias tsam ib ntsis raug tes ne no yom. Lawv mas lawv zab zab os, ces lawv hais li no, ces koj tias raug tes los kawg kuv mam de tshuaj qhwv xwb no ces koj tig kiag ntawd rau lawv ces lawv faib tsuag tsuag tag ces lawv yeej txawj muab mus tso hauv kawm los. Ces lees caj lawv ua tsaug tag lauj no ces kav xwm rov qab tsaws kiag lub cawv rau koj na. Ces kav xwm los pluas lus koj tias, kav xwm los cev lus koj tias na, qhov no lus sam nqe ib yuav tham li no rau koj ntxhais vauv na, hais txog ntawm yeeb tshiab yeeb laug ces tag nrho nyob rau qhov no lawm na no na yom. Ces yeeb tshiab yeeb laug no ces yuav los qhia rau nej cov hluas na, nej cov thib li tseem yuav kawm. Yeeb tshiab no ces yog tus tsiaj uas lawv yuav tua rau tag kis nram tswg na. Yeeb tshiab na ces lawv mam hlais nqaij tu moo thaum ntawd los mus rau nej os, raws li kuv nkag siab. Yav thaum ub os, ho peb txheej tam sim no no ces npav nqaij ces lawv cia li muab yeeb tshiab yeeb laug ces tib npaj xwb na. Ho yeeb laug no ces hnub ntawd yog tus tsiaj uas lawv tua ntiag hnub ntawd lawv muab coj los mus, lawv tseg ib qho coj los mus siv rau thaum lub sij hawm lub rooj hauv qhua ntawd na yom. Ces tsis paub tias nyuj los npua los twm los nyob ntawm lawv na, ces yog lawv muab coj los qhov hnub ntawd no ces lawv hu hais tias yeeb laug. Ho yeeb tshiab no ces tus tsiaj nram tswg na, ces lawv mam muab dua tom qab na, muab ib tug me me aiv lub ntiv tes no xwb los yeej yog na. Ces qhov nqaij tu moo thiab nqaij niam qab kawg na, ces lawv cia li npav nqaij ces cov kav xwm mais tam sim no no mas lawv cia li ua li peb cov kwv tij tseem sib sib dag ua nyiaj ntxawg teg luam na yom, ces cia li tib teg npaj diam ua ke xwb na. Thov zam txim thiab na qhov no na. Ces qhia li ntawd rau cov hluas sawv daws na, nej ho kawm los nej ho nkag siab na. Ces tam sim no ces lawv npav nqaij ces lawv tib teg ua li ntawd xwb, ces lawv hais li no tias yeeb tshiab yeeb laug, yeeb tshiab ces tsis muaj na, ces yeeb tshiab yeeb laug ces ua ke kiag xwb na, tham li ntawd rau koj nqe ib na. No yom, ces lawv rov qab tsaws kiag ob khob cawv rov qab rau koj, ces nqe ob kab tias yuav tham li no rau koj ntxhais vauv, hais txog ntawm lub me kawm ces muab cob rau koj na, koj yeej meem saib yeej meem xyuas mus yeej meem khaws mus, xav mam tam sim no ces muaj muaj nyuag mab nyuag suav, tsam ib ntsis ces mab suav huas thiab ces peb tsis paub nrog koj lav na. Ces lawv hais ib nqe ces lawv txaus yim ib lwm li os kav xwm na na. Ces nqe ob li ntawd nqe peb tuaj kab tias qhov no lus sam yuav tham rau koj ntxhais vauv na, koj muaj xab pab tim xyoob nrog koj tuaj nyob ib pliag, yog hais tias tsis hnov peb tshwj kab kav xwm nqua los kuj sim cia li. Yog tias ib pliag yog tias hnov peb tshwj kab kav xwm nqua, koj ntxhais vauv los noj su no ces yeej meem coj koj xab pab tim xyoob los noj su, ho koj tsis coj los los tu siab tu nyob txij koj na no ces lawv txaus yim dua. Nqe thib peb li ntawd nqe thib plaub tuaj kab tias lus sam yuav tham li no rau koj ntxhais vauv na, los tias koj yeej npaj los tias muaj qe xyab qe ntawv tuaj koj yeej meem coj mus cob rau nws laug, los tias kom coj mus txam liaj kom tau nyob txam teb kom tau txoos no na no ces lawv yeej tas plaub nqe no ces lawv txaus yim plaub lwm os. Ces yog li no no ces koj yuav los txais lawv cov lus na yom, thiab koj yuav rov qab los mus rov lus rau lawv, los sis tias hais lus rau lawv na, ces koj rov qab, lawv tias haus no ces koj haus tag nrho koj plaub khob ntawd. Yog koj tsis tau haus no los koj tsaws kiag cawv rau kav xwm thiab na, tsaws kiag cawv rau kav xwm hais tias ua li no na, yog yeeb tshiab yeeb laug tas li no lawm los, yog koj yuav rov qab los koj hais kiag na. Ho yog koj tsis yuav lawm peb xav mais tam sim no no ces tsis paub tias nej teb nej chaw seb zoo cas na. Tab sis yog zoo li xab phob kuv hais no xav yom, xab phob kuv los sis tias raws li yus khwv khwv pom thiab yus mus mus lawm ces qhov nyuag me me ntawd xwb ces hais kiag tias tsis nqa los lawm na. Ces qhov nqaij uas tu moo ntawd ces los yog nqaij niam qab kawg thiab sab qaib ntawd ces moj kiag rau kav xwm ntawd na yom. Kab tias qhov no lus sam nqe ib yuav tham no rau neb kav xwm, tuaj lawm ces tsis rov lawm ntag na. Muab tuaj ces tsis muab rov lawm, ces yeeb tshiab yeeb laug los yeej tsis yuav rov qab lawm ces muab moj rau nej, yeej meem siv yeej meem saib yeej meem xyuas yeej meem siv lawm yav tom ntej na. Es txhob ua qhov kev nyuaj siab no ces moj rau lawv. Nqe ib os. Nqe ob ces los tham tias rov qab tsaws kiag ob lub cawv rov qab rau kav xwm os, ces rov qab tias lus sam yuav tham li no rau neb tias kav xwm na, hlob yog neb hlob ua li hais ntawd, lub me kawm ces nqa tuaj ces tej zaum nqa lub kawm rov qab na no na yom, lub kawm xwb los lub kawm xwb ces muab khaws cia lawm na, tab sis yeeb tshiab yeeb laug tej ntawd ces tsis yuav rov qab lawm tab sis khaws lub kawm lawm. Ces rov qab tsaws kiag ob khub rov qab rau kav xwm, ces yog peb os, yog nqe thib peb os, ces kab tias lus sam yuav tham no rau neb kav xwm nkawm kav xwm na. Nyob li ntawm kuv ntxhais vauv tuaj ces ua li hais ntawd yeej muaj xab pab tim xyoob nrog tuaj. Ib ntsis yog hais tias tsis hnov neb hu los kuj sim cia li, yog hnov neb hu los kuv, hnov neb nquas los kuv yeej nrog neb nquas. Yog hais tias kuv nquas lawv ho tsis nrog kuv los los noj su los tu siab tsuas pub tu txij li kuv ntxhais vauv na mog, lus sam tham li ntawd na. Nqe peb li ntawd nqe plaub tuaj ces koj rov qab cem kiag, koj rov qab cem kiag ob lub cawv rov qab rau nkawd nkawm kav xwm thiab ces koj tias lus sam yuav tham li no rau neb, lus tias nkawm kav xwm nawb mog. Hais txog ntawm ntxhais vauv tuaj ces ntxhais vauv yeej npaj tau qe xyab qe ntawv tuaj nrog tuaj ntag. Tab sis yuav muab cob rau neb los tias nkawm kav xwm lauj, neb yeej meem coj mus cob rau txiv qeej, los tias kom txiv qeej coj mus cob rau nws laug, coj mus txam liaj kom tau nyob txam teb kom tau txoos no na mog, lus sam tham li ntawd na, moj rau neb na no ces cob kiag rau kav xwm na. Ces kav xwm tias koj mam ua koj xwb los mas no na yom, ces tias moj rau neb, neb mam ua no ces cob rau kav xwm ces tas li ntawd xwb na, tas li ntawd xwb ces koj so lawm ntag. Ces moj rau kav xwm ces hais txog ntawm qe xyab qe ntawv ces ib ntsis kav xwm mus moj rau txiv qeej no. Ces yog li no qhov me me li no xwb los peb yog ib tug txiv tsev peb yuav tau kawm na ib co hluas, nej txhob muab xav thwm qhov nqaij nqaij npaum npaum. Tsis yog hais tias peb kev cai Hmoob xwb peb thiaj li kawm npaum li no. Tus mus ntseeg Vajtswv los yeej yuav kawm, tus txawm mus ua hauj sam los yeej yuav kawm, qhov twg qhov yeej laib kawm li na. Es yuav tham li ntawd rau ib tsoom Hmoob lossis tias ib tsoom phooj ywg sawv daws lossis tias cov tub cov ntxhais cov hluas, nej tab tom yuav coj peb haiv Hmoob lawm yav tom ntej ces kawm ib qho ib ntsis ib qho ib ntsis xwb na. Ces yeej kawm cuam kuaj hais tias los laus los mas los yeej tsis txawj tas na txoj kev kawm. Peb neeg nyob ces txoj kev kawm li kev kawm, kawm li kawm, kawm li kawm xwb, kawm laus plaub hau dawb tag los twb tsis tau tas thiab. Ces yog li no nej phas nyas nyas kawm na mog. Zoo siab hais tias hnub no nej los hnov lawm kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, khwv yam twg kom tau yam ntawd, ua dab tsi kom tau raws li lub siab xav. Peb hnub muaj caij muaj nyoog los kuv mam li rov qab los tham tham rau peb sawv daws, rau nej sawv daws tau kawm thiab peb sawv daws tau mloog thiab. Es tus twg ho nyiam los kuj ho coj mus kawm kom tsuas muaj tawg paj txi txiv na. Ho tus twg ho tsis nyiam ho tsis kawm no los kuj ho tsis ua li cas na mog. Es zoo siab sib ntsib dua na.